Dīghanikayo Sīlakkhandhavaggapāḷi Sāmaññaphalasuttaṃ Rājāmaccagatha. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati jīvakassa komāravaccassa ambavane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ aṭṭhatellasatehi bhikkhusatehi. Tena kho pana samayena rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto tadauposathe paṇṇarase kaumudiyā cātummāsiniyā puṇṇāya puṇṇamāya rattiyā rājāmaccaparibhūto upari pāsādavāragato nisinno hoti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto tadauposathe udānaṃ udānesi: Ramaṇīyā vata bho dosinā ratti, abhirūpā vata bho dosinā ratti, dassanīyā vata bho dosinā ratti, pāsādikā vata bho dosinā ratti, lakkhaṇyā vata bho dosinā ratti. Kaṃ nu khajja samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā pahirupāseyyāma, yaṃ no pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ vutte aññataro rājāmacco rājānaṃ Māgadhaṃ Ajātasattuṃ Vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ devā purāṇo Kassapo saṅghī ceva gaṇī ca, gaṇācariyo ca ñāto yasassi tiṭṭhakaro, sādhusammato bahujanassa, rattaññucirapabbājito addhagato vayo anupatto. Taṃ devo purāṇaṃ Kassapaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa purāṇaṃ Kassapaṃ pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ vutte rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto tuṇhī ahosi. Aññataropi kho rājāmacco rājānaṃ Māgadhaṃ Ajātasattuṃ Vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ devā Makkhali Gosālo saṅghī ceva gaṇī ca, gaṇācariyo ca ñāto yasassi tiṭṭhakaro, sādhusammato bahujanassa, rattaññucirapabbājito addhagato vayo anupatto. Taṃ devo Makkhaliṃ Gosālaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa Makkhaliṃ Gosālaṃ pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ vutte rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto tuṇhī ahosi. Aññataropi kho rājāmacco rājānaṃ Māgadhaṃ Ajātasattuṃ Vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ devā Ajito Kesakambalo saṅghī ceva gaṇī ca, gaṇācariyo ca ñāto yasassi tiṭṭhakaro, sādhusammato bahujanassa, rattaññucirapabbājito addhagato vayo anupatto. Taṃ devo Ajitaṃ Kesakambalaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa Ajitaṃ Kesakambalaṃ pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ vutte rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto tuṇhī ahosi. Aññataropi kho rājāmacco rājānaṃ Māgadhaṃ Ajātasattuṃ Vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ deva pakudho kaccāyano saṅghi ceva gaṇī ca gaṇācariyo ca, ñāto yasassi tiṭṭhākaro sādhusammato bahujanassa. Rattaññucīrapabbājito addhagato vayo anuppatto, taṃ devo pakudhaṃ kaccāyanaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa pakudhaṃ kaccāyanaṃ pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ vutte rājā Māgadho ajātasattu vedehiputto tuṇhī ahosi. Aññataro pi kho rājā Macco rājānaṃ Māgadhaṃ ajātasattuṃ vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ deva sañcayo veḷaṭṭhaputto saṅghi ceva gaṇī ca gaṇācariyo ca, ñāto yasassi tiṭṭhākaro sādhusammato bahujanassa. Rattaññucīrapabbājito addhagato vayo anuppatto, taṃ devo sañcayaṃ veḷaṭṭhaputtaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa sañcayaṃ veḷaṭṭhaputtaṃ pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ vutte rājā Māgadho ajātasattu vedehiputto tuṇhī ahosi. Aññataro pi kho rājā Macco rājānaṃ Māgadhaṃ ajātasattuṃ vedehiputtaṃ etadavoca: Ayaṃ deva niggaṇṭho nāḷaputto saṅghi ceva gaṇī ca gaṇācariyo ca, ñāto yasassi tiṭṭhākaro sādhusammato bahujanassa. Rattaññucīrapabbājito addhagato vayo anuppatto, taṃ devo niggaṇṭhaṃ nāḷaputtaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa niggaṇṭhaṃ nāḷaputtaṃ pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Evaṃ vutte rājā Māgadho ajātasattu vedehiputto tuṇhī ahosi. Komārabhacca-jīvaka-kathā. Tena kho pana samayena jīvako komārabhacco rañño Māgadhassa ajātasuttassa vedehiputtassa avidūre tuṇhībhūto nisinno hoti. Atha kho rājā Māgadho ajātasattu vedehiputto jīvakaṃ komārabhaccaṃ etadavoca: Tvaṃ pana sammājīvaka kiṃ tuṇhīti? Ayaṃ deva bhagavā arahaṃ sammāsambuddho amhākaṃ ambavane viharati mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ addhaterḷasatehi bhikkhusatehi. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ devo bhagavantaṃ pahirupāsatu. Appeva nāma devassa bhagavantaṃ pahirupāsato cittaṃ pasīdeyyāti. Tena hi sammājīvaka atthi yānāni kappāpehīti. Evaṃ devāti kho jīvako komārabhacco rañño Māgadhassa ajātasattussa vedehiputtassa paṭisuṇitvā pañcamattāni hatthīnikā satāni kappāpetvā rañño ca ārohaṇīyaṃ nāgaṃ rañño Māgadhassa ajātasattussa vedehiputtassa paṭivedesi. Kappitāni kho te devā hatthiyānāni. yassa dāni kālaṃ maññasīti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto pañcasu hatthīnikasatesu paccekaitthiyo āropetvā ārohaṇīyaṃ nāgaṃ abhirūhitvā ukkāsu dhārayamānāsu Rājagahaṃ niyyāsi. Mahacca rājānubhāvena yena Jīvakassa Komāravaccassa ambhavanaṃ tena pāyāsi. Atha kho rañño Māgadhassa Ajātasattussa Vedehiputtassa avidūre ambhavanassa ahu devabhayaṃ ahu chambhitattaṃ ahu lomahaṃso. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto bhīto saṃviggo lomahaṭṭhajāto Jīvakaṃ Komāravaccaṃ etadavoca: Kacci maṃ samma Jīvaka na vañcesi? Kacci maṃ samma Jīvaka na palambhesi? Kacci maṃ samma Jīvaka na paccaddikānaṃ desi? Kathaṃ hi nāma tāva mahato bhikkhusaṅghassa addhatesatānaṃ bhikkhusatānaṃ neva khipitassaddo bhavissati, na ukkāsitasaddo na nigghoso?ti. Mā bhāyī mahārājā, mā bhāyī mahārājā, na taṃ deva vañcemi, na taṃ deva palambhāmi, na taṃ deva paccaddikānaṃ demi. Abhikkamma mahārājā, abhikkamma mahārājā, ete maṇḍalamalle dīpā jāyantīti. Sāmaññaphalappucchā. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto yāvatikā nāgassa bhūmi nāgena gantvā nāgā paccorahitvā paṭikkova ena maṇḍalamallassa dvāraṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā Jīvakaṃ Komāravaccaṃ etadavoca: Kahaṃ pana samma Jīvaka bhagavāti. Eso mahārājā bhagavā, eso mahārājā bhagavā majjhimaṃ thambaṃ nisāya puratthabhimukho nisinno purakkhato bhikkhusaṅghassāti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto tuṇhībhūtaṃ tuṇhībhūtaṃ bhikkhusaṅghaṃ anuviloketvā rahadamiva vippasannaṃ udānaṃ udānesi: Iminā me upasamena Udayabhaddo kumāro samannāgato hotu. Yenetarahi upasamena bhikkhusaṅgho samannāgatoti. Agamā kho tvaṃ mahārājā yathāpemaṃti. Piyo me bhante Udayabhaddo kumāro. Iminā me bhante upasamena Udayabhaddo kumāro samannāgato hotu. Yenetarahi upasamena bhikkhusaṅgho samannāgatoti. Atha kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto bhagavantaṃ abhivādetvā bhikkhusaṅghassa añjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto bhagavantaṃ etadavoca: Puccheyyamahaṃ bhante bhagavantaṃ kiñcideva desaṃ. Sace me bhagavā okāsaṃ karoti paṇhassa veyyākaraṇāyāti. Puccha mahārājā yadākaṅkhasīti. Yathā nu kho imāni bhante Uddhusippāyatanāni seyyathīdaṃ. Hatthārohā assārohā rathikā dhanukaha celakā calakā piṇḍadāyakā uggā rājaputtā pakkhandino mahānāgā surā chammayodhino dāsikaputtā aḷārikā kappakā nāpakā suddhā māḷākārā rajjakā pesakārā naḷlakārā kumbhakārā gaṇakā muddikā yāni vā panānyānipi evaṃ gatāni uddhusippāyatanāni. Te diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sippaphalaṃ upajīvanti. Te tena attānaṃ sukhenti piṇenti. Mātāpitaro sukhenti piṇenti. Puttadāraṃ sukhenti piṇenti. Mittamacce sukhenti piṇenti. Samaṇabrāhmaṇesu udaggikaṃ dakkhiṇaṃ paṭiṭṭhapenti. Sovaggikaṃ sukhāvipākaṃ saggasaṃvattanikaṃ. Sakkānugo bhante evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññapetunti. Abhijānāsi no tvaṃ mahārājā imaṃ paṇhaṃ aññe samaṇe brāhmaṇe pucchitāti. Abhijānāmahaṃ bhante imaṃ paṇhaṃ aññe samaṇabrāhmaṇe pucchitāti. Yathākathaṃ pana te mahārājā byākariṃsu sace te agarubhāsasūti. Na kho me bhante garu yathassa bhagavā nisinno bhagavantarūpo vāti. Tena hi mahārājā bhāsasūti. Purāṇakassapavādo. Ekamidāhaṃ bhante samayaṃ yena purāṇakassapo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā purāṇena kassapena saddhiṃ sambodhiṃ sammodaniyaṃ. Kathaṃ sāraṇīyaṃ? Vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ. Ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante purāṇaṃ kassapaṃ etadavocaṃ. Yathā nu kho imāni bho kassapa puthūsippāyatanāni seyyathīdaṃ. Hatthārohā assārohā rathikā dhanukaha celakā calakā piṇḍadāyakā uggā rājaputtā pakkhandino mahānāgā surā chammayodhino dāsikaputtā aḷārikā kappakā nāpakā suddhā māḷākārā rajjakā pesakārā naḷlakārā kumbhakārā gaṇakā muddikā yāni vā panānyānipi evaṃ gatāni puthūsippāyatanāni. Te diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sippaphalaṃ upajīvanti. Te tena attānaṃ sukhenti piṇenti. Mātāpitaro sukhenti piṇenti. Puttadāraṃ sukhenti piṇenti. Mittamacce sukhenti piṇenti. Samaṇabrāhmaṇesu udaggikaṃ dakkhiṇaṃ paṭiṭṭhapenti. Sovaggikaṃ sukhāvipākaṃ saggasaṃvattanikaṃ. Sakkānu kho bho kassapa evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññapetunti. Evaṃ vutte bhante purāṇo kassapo maṃ etadavoca: Karotu kho mahārājā kārayatu chindatu chedāpayatu pacatu pacāpayatu socayatu socāpayatu kilamatu kilamāpayatu phandatu phandāpayatu pāṇamati pātāpayatu adinnaṃ ādiyatu sandhiṃ chindantu nillopaṃ haratu ekāgārikaṃ karotu paripanthē tiṭṭhatu paradāraṃ gacchatu musā bhaṇatu karotu na kariyati pāpaṃ khurapariyanthena cepi cakkena yo imissā pathaviyā pāṇe ekaṃ maṃsakhalaṃ ekaṃ maṃsapuññaṃ kareyya. Natthi tato nidānaṃ pāpaṃ, natthi pāpassa āgamo. Dakkhiṇaṃ cepi gaṅgāya tīraṃ gaccheyya hananto ghātento chindanto chedāpento pacanto pacāpento. Natthi tato nidānaṃ pāpaṃ, natthi pāpassa āgamo. Uttaraṃ cepi gaṅgāya tīraṃ gaccheyya dadanto dāpento yajanto yajāpento. Natthi tato nidānaṃ puññaṃ, natthi puññassa āgamo. Dānena damena saṃyamena saccavajjena natthi puññaṃ, natthi puññassa āgamoti. Idaṃ kho me bhante purāṇo Kassapo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno akiriyaṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā puṭṭho labhujjaṃ byākareyya, labhujjaṃ vā puṭṭho ambaṃ byākareyya. Evameva kho me bhante purāṇo Kassapo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno akiriyaṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi. Kathaṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā jīvite vasantaṃ appasādetabbaṃ maññeyyāti. So kho ahaṃ bhante purāṇassa Kassapassa bhāsitaṃ neva abhinandiṃ na paṭikosiṃ, anabhinanditvā apaṭikositvā anattamano anattamanavācaṃ anicchāretvā tameva vācaṃ anugaṇhanto anikkujjanto uṭṭhāyāsanapakkamiṃ. Ekamidahaṃ bhante samayaṃ ena Makkhali Gosālo tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā Makkhalinā Gosālena saddhiṃ sammodiṃ. Sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ. Ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante Makkhaliṃ Gosālaṃ etadavocaṃ. Yathā nu kho imāni bho Gosāla puthū sipphāyatanāni pe sakkā nu kho bho Gosāla evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Evaṃ vutte bhante Makkhali Gosālo maṃ etadavoca. Natthi mahārāja hetu natthi paccayo sattānaṃ saṅkilesāya. Ahetukā paccayā sattā saṅkilisanti. Natthi hetu natthi paccayo sattānaṃ visuddhiyā. Ahetukā paccayā sattā visuddhanti. Natthi atthakkāre natthi parakkāre natthi purisakkāre. Natthi balaṃ natthi vīriyaṃ natthi purisadhammo natthi purisaparakkamo. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe jīvā avasā abalā avīriyā niyati saṅgati bhavapariṇatā chasayyābhijātisu sukhadukkhaṃ paṭisaṃvedenti. Chuddhassa kho panimāni yonī pamūkhasattasahassāni saṭṭhi ca satāni cha ca satāni pañca ca kammuno satāni pañca ca kammāni tīṇi ca kammāni kamme ca aḍḍhakamme ca diṭṭhi paṭipadā dvattantarakappā charābhijātiyo aṭṭhapurisabhūmiyo ekūnapaṇṇasa ājīvakasate ekūnapaṇṇasa paribbājakasate ekūnapaṇṇasa nāgāvāsasate vīse indriyasate tiṃse nirayasate chattiṃsa rajodhātuyo satta sannigabhā satta asannigabbhā satta nigganṭhigabbhā satta devā satta mānusā satta pisācā satta sarā satta pahūṭā satta pahūṭasatāni satta papphāta satta papphātasatāni Satta supinā satta supinā satāni cūḷāsīti mahākappino satasahassāni. Yāni bāle ca paṇḍite ca sandhāvitvā saṃsaritvā dukkhasantaṃ karissanti, tathā natthi. Imināhaṃ sīlena vā vatena vā tapena vā brahmacariyena vā aparipakkaṃ vā kammaṃ paripācessāmi, paripakkaṃ vā kammaṃ phussa phussa bhyantiṃ karissāmīti, evaṃ natthi. Duṭṭhamite sukhadukkhe pariyantagate saṃsāre natthi hayena vaḍḍhane natthi ukaṃsāva kaṃse. Seyyathāpi nāma sūtagūḷe khette nipeṭṭhiyamānameva phaleti, evameva bāle ca paṇḍite ca sandhāvitvā saṃsaritvā dukkhasantaṃ karissantīti. Idaṃ kho me bhante makkhāligosālo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭhasamāno saṃsārasuddhiṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā puṭṭho labujaṃ byākareyya, labujaṃ vā puṭṭho ambaṃ byākareyya, evameva kho me bhante makkhāligosālo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭhasamāno saṃsārasuddhiṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Kathaṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ apasādetabbaṃ maññeyyāti? So kho ahaṃ bhante makkhālissa gosālassa bhāsitaṃ neva abhinandiṃ, na paṭikosiṃ, anabhinanditvā apaṭikositvā anattamano anattamanavācaṃ anicchāretvā tameva vācaṃ anugaṇhanto anikujjanto uṭṭhāyāsanapakkamiṃ ajitakesakambalavādo. Ekamidāhaṃ bhante samayaṃ yena ajito kesakambalo tenupasaṅkamiṃ, upasaṅkamitvā ajitena kesakambalena saddhiṃ sammodiṃ, sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ, ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante ajitaṃ kesakambalaṃ etadavocaṃ: Yathā nu kho imāni bho ajita puthu sippāyatanāni pe, sakkā nu kho bho ajita evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Evaṃ vutte bhante ajito kesakambalo maṃ etadavoca: Natthi mahārāja dinnaṃ, natthi iṭṭhaṃ, natthi hutaṃ, natthi sukatā dukkattānaṃ kammānaṃ phalaṃ vipāko, natthi ayaṃ loko, natthi paro loko, natthi mātā, natthi pitā, natthi sattā opapātikā, natthi loke samaṇabrāhmaṇā sammagatā sammapaṭipannā, ye imañca lokaṃ parañca lokaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedenti. Cātumahābhūtiko ayaṃ puriso yathā kālaṃ karoti paṭhaviṃ paṭhavīkāyaṃ anupeti anupagacchati. Āpo āpokāyaṃ anupeti anupagacchati. Tejo tejokāyaṃ anupeti anupagacchati. Vāyo vāyokāyaṃ anupeti anupagacchati. Ākāsaṃ indriyāni saṅkamanti. Āsandi pañcamā purisā mataṃ ādāya gacchanti. Yāvalāhana padāni paññāyanti. Kappottakāni aṭṭhīni bhavanti bassantā āhutiyo. Dhātu paññataṃ yadidaṃ dānaṃ tesaṃ tucchaṃ musāvilāpo ye keci atthikavādaṃ vadanti. Bāle ca paṇḍite ca kāyassa bhedā uppajjanti vinassanti. na honti paraṃ maraṇāti. Idaṃ kho me bhante ajito kesakambalo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ buddho samāno ucchedaṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā buddho labhujaṃ byākareyya, labhujaṃ vā buddho ambaṃ byākareyya. Evameva kho me bhante ajito kesakambalo sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ buddho samāno ucchedaṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Kathaṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ apasādetabbaṃ maññeyyāti? So kho ahaṃ bhante ajitassa kesakambalassa bhāsitaṃ neva abhinandiṃ na paṭikosiṃ, anabhinanditvā apaṭikositvā anattamano anattamanavācaṃ anissāretvā tameva vācaṃ anugaṇhanto anikkujjanto uṭṭhāyāsanā pakkamiṃ. Pakudakacāyanavādo. Ekamidhāhaṃ bhante samayaṃ yena pakudho kaccāyano tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā kakudhena kaccāyanena saddhiṃ sammodiṃ. Sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ. Ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante pakudhaṃ kaccāyanaṃ etadavocaṃ: Yathā nu kho imāni bho kaccāyana puthū sippāyatanāni pe. Sakā nu kho bho kaccāyana evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetunti. Evaṃ vutte bhante pakudho kaccāyano maṃ etadavoca: Santi me mahārāja kāyā akaṭā akaṭavidhā animittā animātā vañjā kuṭaṭṭhā esikā ṭhāyī ṭhitā. Te na iñjanti na vipariṇamanti na aññamaññaṃ byābādhenti nālaṃ aññamaññassa sukhāya vā dukkhāya vā sukhadukkhāya vā. Katame satta? Paṭhavīkāyo āpokāyo tejokāyo vāyokāyo sukhe dukkhe jīvite sattame. Ime satta kāyā akaṭā akaṭavidhā animittā animātā vañjā kuṭaṭṭhā esikā ṭhāyī ṭhitā. Te na iñjanti na vipariṇamanti na aññamaññaṃ byābādhenti nālaṃ aññamaññassa sukhāya vā dukkhāya vā sukhadukkhāya vā. Tattha natthi hantā vā ghātetā vā sotā vā sāvetā vā viññātā vā viññāpetā vā. Yopi tiṇhena satthena sīsaṃ chindati, na koci kiñci jīvitā voropeti. Sattānaṃ tveva kāyānamantarena satthaṃ vivaramanupaṭṭhatīti. Idaṃ kho me bhante kakudho kaccāyano sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ buddho samāno aññena aññaṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā buddho labhujaṃ byākareyya, labhujaṃ vā buddho ambaṃ byākareyya. Evameva kho me bhante pakudho kaccāyano sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ buddho samāno aññena aññaṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Kathaṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ apasādetabbaṃ maññeyyāti? So kho ahaṃ bhante pakudhassa kaccāyanassa bhāsitaṃ neva abhinandiṃ na paṭikosiṃ, anabhinanditvā apaṭikositvā anattamano anattamanavācaṃ anissāretvā tameva vācaṃ anugaṇhanto anikkujjanto uṭṭhāyāsanā pakkamiṃ. Nigantha nāḷaputtavādo. Ekamidāhaṃ bhante samayaṃ yena nigantho nāḷāputto tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā niganthena nāḷāputtena saddhiṃ sammodiṃ. Sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ. Ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante niganthaṃ nāḷāputtaṃ etadavocaṃ. Yathā nu kho imāni bho aggivessana puthu sipāyatanāni pe sakkā nu kho bho aggivessana evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetuṃti. Evaṃ vutte bhante nigantho nāḷāputto maṃ etadavoca. Idha mahārāja nigantho catuyyāmasaṃvarasaṃvutto hoti. Kathañca mahārāja nigantho catuyyāmasaṃvarasaṃvutto hoti? Idha mahārāja nigantho sabbavārivārito ca hoti, sabbavāriyutto ca, sabbavāridhuto ca, sabbavāriphuṭo ca. Evaṃ kho mahārāja nigantho catuyyāmasaṃvarasaṃvutto hoti. Yato kho mahārāja nigantho evaṃ catuyyāmasaṃvarasaṃvutto hoti, ayaṃ vuccati mahārāja nigantho gatatto ca yatato ca ṭhitato cāti. Idaṃ kho me bhante nigantho nāḷāputto sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno catuyyāmasaṃvaraṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā puṭṭho labhujjaṃ byākareyya, labhujjaṃ vā puṭṭho ambaṃ byākareyya. Evameva kho me bhante nigantho nāḷāputto sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno catuyyāmasaṃvaraṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Kathaṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ apasādetabbaṃ maññeyyāti? So kho ahaṃ bhante niganthassa nāḷāputtassa bhāsitaṃ neva abhinandiṃ na paṭikosiṃ. Anabhinanditvā apaṭikositvā anattamano anattamanavācaṃ aniccāretvā tameva vācaṃ anugaṇhanto anikujjanto uṭṭhāyāsanā pakkamiṃ. Sañcayavelaṭṭhaputtavādo. Ekamidāhaṃ bhante samayaṃ yena sañcayo velaṭṭhaputto tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā sañcayena velaṭṭhaputtena saddhiṃ sammodiṃ. Sammodanīyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃ. Ekamantaṃ nisinno kho ahaṃ bhante sañcayaṃ velaṭṭhaputtaṃ etadavocaṃ. Yathā nu kho imāni bho sañcaya puthu sipāyatanāni pe sakkā nu kho bho sañcaya evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññāpetuṃti. Evaṃ vutte bhante sañcayo velaṭṭhaputto maṃ etadavoca: Atthi paro lokoti iti ce maṃ pucchasi, atthi paro lokoti iti ce me assa, atthi paro lokoti iti te naṃ byākareyyaṃ. Evantipi me no, tathātipi me no, aññathātipi me no, notipi me no, no notipi me no. Natthi paro loko pe, atthi ca natthi ca paro loko pe, nevatthi na natthi paro loko pe, atthi sattā oppapātikā pe, natthi sattā oppapātikā pe, atthi ca natthi ca sattā oppapātikā pe, Neva tiṇṇaṃ natthi sattā oppapātikā pī, atthi sukhaṭā dukkhaṭānaṃ kammānaṃ phalaṃ vipākopi. Natthi sukhaṭā dukkhaṭānaṃ kammānaṃ phalaṃ vipākopi, atthi ca natthi ca sukhaṭā dukkhaṭānaṃ kammānaṃ phalaṃ vipākopi. Neva tiṇṇaṃ natthi sukhaṭā dukkhaṭānaṃ kammānaṃ phalaṃ vipākopi, hoti tathāgato paraṃ maraṇāpi, na hoti tathāgato paraṃ maraṇāpi, hoti ca na ca hoti tathāgato paraṃ maraṇāpi, neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti. Iti ce maṃ pucchasi, neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti. Iti ce me assa, neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti iti te naṃ byākareyyaṃ. Evantipi me no, tathātipi me no, aññathātipi me no, notipi me no, no notipi me noti. Idaṃ kho me bhante sañcayavelaṭṭhaputto sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno vikkhepaṃ byākāsi. Seyyathāpi bhante ambaṃ vā puṭṭho labhujjaṃ byākareyya, labhujjaṃ vā puṭṭho ambaṃ byākareyya. Evameva kho me bhante sañcayavelaṭṭhaputto sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno vikkhepaṃ byākāsi. Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Ayañca imesaṃ samaṇabrāhmaṇānaṃ sabbabālo sabbamūlo. Kathaṃ hi nāma sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ puṭṭho samāno vikkhepaṃ byākarissatīti? Tassa mayhaṃ bhante etadahosi: Kathaṃ hi nāma mādiso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vasantaṃ appasāditabbaṃ maññeyyāti? So kho ahaṃ bhante sañcayassa velaṭṭhaputtassa bhāsitaṃ neva abhinandiṃ na paṭikosiṃ, anabhinanditvā apaṭikositvā anattamano anattamanavācaṃ anissāretvā tameva vācaṃ anugaṇhanto anikkujjanto uṭṭhāyāsanapakkamiṃ paṭhamasandiṭṭhikasāmaññaphalaṃ. Sohaṃ bhante bhagavantampi pucchāmi: Yathā nu kho imāni bhante puthūsippāyatanāni seyyathīdaṃ: hatthārohā assārohā rathikā dhanuggahā chelakā cālakā piṇḍadāyakā uggarājaputtā pakkandino mahānāgā sūrā chammayodhino dāsikaputtā aḷārikā kappakā nāpakā sudhā mālākārā rajjakā pesakārā naḷākārā kumbhakārā gaṇakā muttikā yāni vā panāññānipi evaṃgatāni puthūsippāyatanāni, te diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sippaphalaṃ upajjhivanti. Te tena attānaṃ sukhenti piṇenti, mātāpitaro sukhenti piṇenti, puttadāraṃ sukhenti piṇenti, mittamacce sukhenti piṇenti, samaṇabrāhmaṇesu udaggikaṃ dakkhiṇaṃ paṭiṭṭhapenti, sovaggikaṃ sukhāvipākaṃ saggasaṃvattanikaṃ. Sakkā nu kho me bhante evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññapetunti. Sakka mahārājā, tena hi mahārājā taṃ ve vetha paṭipucchissāmi, yathā te khameyya, tathā naṃ byākareyyāsi. Taṃ kiṃ maññasi mahārājā, idha te assa puriso dāso kammakāro pubbuṭṭhāhi pacchānipāti kiṅkārapaṭisāvi manāpacārī piyavādī mukullokako. Tassa evaṃ assa accariyaṃ bho abhutaṃ bho puññānaṃ gati puññānaṃ vipāko. Ayaṃ hi rājā Māgadho Ajātasattu vedehiputto manusso, ahampi manusso, Ayaṃ hi rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto pañcahi kāmaguṇehi samaṇvito samaṅgibhūto paricāreti. Devo maññe ahaṃ panāmissa dāso kammakāro pubbutthāhi pacchānipātī kiṅkārapaṭisāvī manāpacārī piyavādī mukhulokako. So va tassāhaṃ puññāni kareyyaṃ yaṃ nāhaṃ kesamassuṃ ohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajeyyaṃti. So aparena samayena kesamassuṃ ohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajeyya. So evaṃ pabbajito samāno kāyena saṃvutto vihareyya, vācāya saṃvutto vihareyya, manasā saṃvutto vihareyya, ghāsacchādanaparamatāya santuṭṭho avirato paviveke. Taṃ cete purisā evamāroceyyuṃ: Yagge devā jāneyyāsī, yo te so puriso dāso kammakāro pubbutthāhi pacchānipātī kiṅkārapaṭisāvī manāpacārī piyavādī mukhulokako. So devā kesamassuṃ ohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajito. So evaṃ pabbajito samāno kāyena saṃvutto viharati, vācāya saṃvutto viharati, manasā saṃvutto viharati, ghāsacchādanaparamatāya santuṭṭho avirato paviveketi. Api nu tvaṃ evaṃ vadeyyāsi: Etu me bho so puriso puna devā hotu dāso kammakāro pubbutthāhi pacchānipātī kiṅkārapaṭisāvī manāpacārī piyavādī mukhulokakoti. No hetaṃ bhante. Atha kho naṃ mayameva abhivādeyyāmapi paccuṭṭheyyāmapi āsanenapi nimanteyyāma abhinimanteyyāmapi naṃ cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārehi dhammikampissa rakkhāvaraṇaguttiṃ saṃvidaheyyāmāti. Taṃ kiṃ maññasi mahārājā, yadi evaṃ sante hoti vā sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ no vāti? Addhā kho bhante evaṃ sante hoti sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalanti. Idaṃ kho te mahārājā mayā paṭhamaṃ diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññattanti. Dutiyassandiṭṭhikasāmaññaphalaṃ. Sakkā pana bhante aññampi evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññapetunti. Sakkā mahārājā, tena hi mahārājā taṃ ve yathā paṭipucchissāmi, yathā te khameyya, tathā naṃ byākareyyāsi. Taṃ kiṃ maññasi mahārājā, idha te assa puriso kassako gahapatiko karakārako rāsivaṭṭhako, tassa evamassa accariyaṃ vata bho, abbhutaṃ vata bho, puññānaṃ gati, puññānaṃ vipāko, ayaṃ hi rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto manusso, ahampi manusso, ayaṃ hi rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto pañcahi kāmaguṇehi samaṇvito samaṅgibhūto paricāreti. Devo maññe ahaṃ panimassa kassako gahapatiko karakārako rāsivaṭṭhako, so va tassāhaṃ puññāni kareyyaṃ, yaṃ nāhaṃ kesamassuṃ ohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajeyyanti. So aparena samayena apphaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya, mahantaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya, Appaṃ vā ñātiparivaṭṭaṃ pahāya, mahantaṃ vā ñātiparivaṭṭaṃ pahāya, kesamacchuṃ ohāretvā kasayāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajeyya. So evaṃ pabbajito samaṇo kāyena saṃvutto vihareyya, vācāya saṃvutto vihareyya, manasā saṃvutto vihareyya, ghāsacchādanaparamatāya santuṭṭho avirato paviveke. Taṃ ce te purisā evamāroceyyuṃ: Yagge devā janeyyanti, yo te so puriso kassako gahapatiko karakārako rāsivaṭṭhako. So devā kesamacchuṃ ohāretvā kasayāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajito. So evaṃ pabbajito samaṇo kāyena saṃvutto viharati, vācāya saṃvutto viharati, manasā saṃvutto viharati, ghāsacchādanaparamatāya santuṭṭho avirato paviveketi. Api nu tvaṃ evaṃ vadeyyasi: Etu me bho so puriso, puna devā hotu kassako gahapatiko karakārako rāsivaṭṭhakoti. No hetaṃ bhante. Atha kho naṃ mayameva abhivādeyyāmapi pacuṭṭheyyāmapi āsanenāpi nimanteyyāma abhinimanteyyāmapi naṃ cīvarapiṇḍapātassenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārehi dhammikampissa rakkhāvaraṇaguttiṃ saṃvidaheyyāmāti. Taṃ kiṃ maññasi mahārājā? Yadi evaṃ sante hoti vā sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ no vāti. Addhā kho bhante evaṃ sante hoti sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalanti. Idaṃ kho te mahārājā mayā dutiyaṃ diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññattanti. Paṇītataraṃ sāmaññaphalaṃ. Sakkā pana bhante aññampi diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ sāmaññaphalaṃ paññapetuṃ. Imehi sandiṭṭhikehi sāmaññaphalehi abhikkantatarañca paṇītatarañcāti. Sakkā mahārājā, tena hi mahārājā suṇuhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho rājā Māgadho Ajātasattu Vedehiputto bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Idha mahārājā tathāgato loke uppajjati arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sasamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Taṃ dhammaṃ suṇāti gahapati vā gahapatiputto vā aññatarasmiṃ vā kule pacchājāto. So taṃ dhammaṃ sutvā tathāgate saddhaṃ paṭilabhati. So tena saddhapaṭilābhena samannāgato iti paṭisañcikkhati. Sambādho garāvāso rajopatho abbhokāso pabbajjā. Nayidaṃ sūkaraṃ agāraṃ ajjhavasatā ekantaparipuṇṇaṃ ekantaparisuddhaṃ saṅkhalikhitaṃ brahmacariyaṃ carituṃ. Yaṃ nāhaṃ kesamacchuṃ ohāretvā kasayāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajeyyanti. So aparena samayena appaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya, mahantaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya, appaṃ vā ñātiparivaṭṭaṃ pahāya, mahantaṃ vā ñātiparivaṭṭaṃ pahāya, kesamassuṃ vohāretvā kasāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajati. So evaṃ pabbajito samāno pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati ācāragocarasampanno aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesu. Kāyakamma vacīkammena samannāgato kusalena parisuddhājīvo sīlasampanno indriyesu guttodvāro satisampajaññena samannāgato santuṭṭho cuḷḷasīlaṃ. Kathañca mahārājā bhikkhu sīlasampanno hoti? Idha mahārājā bhikkhu pāṇātipātaṃ pahāya pāṇātipātāpaṭivirato hoti. Nihittadaṇḍo nihittasaddo lajjidayāpanno sabbapāṇabhūtahitānukampī viharati. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Adinnādānaṃ pahāya adinnādānapaṭivirato hoti. Dinnādāyī dinnāpaṭikaṅkhī athenena sucibhūtena attanā viharati. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Abrahmacariyaṃ pahāya brahmacārī hoti. Ārācārī virato methunā gāmadhammā. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Musāvādaṃ pahāya musāvādāpaṭivirato hoti. Saccavādī saccasandho hetuppaccayiko avisaṃvādako lokassa. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Pisuṇaṃ vācaṃ pahāya pisuṇāya vācāya paṭivirato hoti. Ito sutvā na amuttra akkhātā imesaṃ bhedāya. Amuttra sutvā vā na imesaṃ akkhātā amusaṃ bhedāya. Iti bhinnānaṃ vā sandhātā sahitānaṃ vā anupadātā. Samaggārāmo samaggarato samagganandi samaggakaraṇīṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Pharusaṃ vācaṃ pahāya pharusāya vācāya paṭivirato hoti. Yā sā vācā nelākaraṇasukhā pemanīyā hadayaṅgamā porī bahujanakantā bahujanamānapā tathārūpīṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Samphappalāpaṃ pahāya samphappalāpāpaṭivirato hoti. Kālavādī bhūtavādī attavādī dhammavādī vinayavādī nidānavatīṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Kālena sappadesaṃ pariyantavatīṃ atthasaṃhitaṃ. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Bijagāma bhūtagāma samārambhāpaṭivirato hoti. Ekabhattiko hoti ratthupparato virato vikālabhojanā naccagītavāditavisūkadassanāpaṭivirato hoti. Mālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānāpaṭivirato hoti. Uccāsayanamahāsayanāpaṭivirato hoti. Jātarūparajatapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Āmakadhānyapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Āmakamaṃsapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Itthīkumārikapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Dāsīdāsapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Ajeḷḷakapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Kukkuṭasūkarapaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Hatthigavasavallaṃpaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Khetavatthūpaṭiggahaṇāpaṭivirato hoti. Dutiyapāhīnā gamanānuyogā paṭivirato hoti, kāyavikkayā paṭivirato hoti, thūlakūṭa-kaṃsakūṭa-mānakūṭā paṭivirato hoti, ukkoṭana-vañcana-nighatissacchiyogā paṭivirato hoti, chedana-vadha-bandhana-vipparāmasa-ālopa-sahasākārā paṭivirato hoti. Idampi cha hoti sīlasmiṃ cuḷḷasīlaṃ niṭṭhitaṃ majjhimasīlaṃ. Yathā vā pana kho bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā, te evarūpaṃ bijagāmabhūtagāmasamārambhaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: mūlabījaṃ khandabījaṃ phāḷubījaṃ aggabījaṃ bijabījameva pañcamaṃ. Iti evarūpā bijagāmabhūtagāmasamārambhā paṭivirato hoti. Idampi cha hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana kho bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā, te evarūpaṃ sannidhikāraparibhogaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: andhasannidhiṃ pāṇasannidhiṃ vatthuasannidhiṃ yānasannidhiṃ sayanasannidhiṃ gandhasannidhiṃ āmisasannidhiṃ. Iti vā iti evarūpā sannidhikāraparibhogā paṭivirato hoti. Idampi cha hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana kho bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā, te evarūpaṃ visukkadassanaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: naccaṃ gītaṃ vāditaṃ pekkhaṃ akkhānaṃ pāṇisaraṃ vetālaṃ kumbhaṇḍūnaṃ sobhanakaṃ caṇḍālaṃ vaṃsaṃ dhovanaṃ hatthiyuddhaṃ assayuddhaṃ mahiṃsayuddhaṃ usabhayuddhaṃ ajayuddhaṃ meṇḍayuddhaṃ kukkuṭayuddhaṃ vaṭṭakayuddhaṃ daṇḍayuddhaṃ muṭṭhiyuddhaṃ nibbundaṃ uyodhikaṃ balaggaṃ senavyūhaṃ anīkadassanaṃ. Iti vā iti evarūpā visukkadassanā paṭivirato hoti. Idampi cha hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana kho bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā, te evarūpaṃ jutapamādaṭṭhānānuyogaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: aṭṭhapadaṃ dasapadaṃ ākāsaṃ parihārapathaṃ santikaṃ khalikaṃ ghaṭikaṃ salākahatthaṃ akkhaṃ paṅgaciraṃ vaṅkakaṃ mokkhaccikaṃ ciṅguḷikaṃ pattāḷakaṃ raṭṭhakaṃ dhanukaṃ akkharikaṃ maṇisikaṃ yathāvajjaṃ. Iti vā iti evarūpā jutapamādaṭṭhānānuyogā paṭivirato hoti. Idampi cha hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana kho bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā, te evarūpaṃ uccāsayanamahāsayanaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: āsandiṃ pallaṅkaṃ goṇakaṃ cittakaṃ paṭikaṃ paṭālikaṃ tūlikaṃ vikatikaṃ uddalomiṃ ekantalomiṃ kaṭṭhisaṃ koseyyaṃ kuttakaṃ hatthadharaṃ assadharaṃ raṭṭhadharaṃ ajenīpaveṇiṃ kadalīmigapavārapacchadharaṇaṃ sauttarachodaṃ ubbhattalohitakupadhānaṃ. Iti vā iti evarūpā uccāsayanamahāsayanā paṭivirato hoti. Idampi cha hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana kho bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā, te evarūpaṃ maṇḍanavibhūsanaṭṭhānānuyogaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: ucchādanaṃ parimaddanaṃ nāpanaṃ saṃvāhanaṃ ādāsaṃ añjanaṃ mālāgandhavilepanaṃ mukhacūṇaṃ mukhalepanaṃ Hatthapadaṃ sikhābandaṃ daṇḍaṃ naḷikaṃ asiṃ chattaṃ citrūpahānaṃ uṇhissaṃ maṇiṃ pālabījaniṃ odātāni vaṭṭhāni diggadassāni iti vā iti evarūpā maṇḍanavibhūsanaṭṭhānānuyogapāṭi virato hoti. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhanto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ tiracchānakathaṃ anuyuttā viharanti. Seyyathīdaṃ: rājakathaṃ corakathaṃ mahāmattakathaṃ senakathaṃ bhayakathaṃ yuddhakathaṃ annakathaṃ pānakathaṃ vaṭṭhakathaṃ sayanakathaṃ mālākathaṃ gandhakathaṃ ñātikathaṃ yānakathaṃ gāmakathaṃ nigamakathaṃ nagarakathaṃ janapādakathaṃ itthikathaṃ sūrakathaṃ visikhakathaṃ kumbhaṇḍānakathaṃ pubbabhetakathaṃ nānātthakathaṃ lokakkhāyikaṃ samuddakkhaṃ iti bhavābhavakathaṃ iti vā iti evarūpāya tiracchānakathāya pāṭi virato hoti. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhanto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ viggāhikakathaṃ anuyuttā viharanti. Seyyathīdaṃ: na tvaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānāsi, ahaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānāmi. Kiṃ tvaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānissasi? Micchāpaṭipanno tvamasi, ahamasmi sammāpaṭipanno. Sahitaṃ me asahitaṃ te, pure vacanīyaṃ pacchā avaca, pacchā vacanīyaṃ pure avaca. Adhicīṇaṃ te viparāvattaṃ, āropito te vādo, niggahito tvamasi. Caravādapamokkhāya nibbetthehi vā sacepa hosīti. Iti vā iti evarūpāya viggāhikakathāya pāṭi virato hoti. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhanto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ dutteyapahīnagamanānuyogaṃ anuyuttā viharanti. Seyyathīdaṃ: raññaṃ rājamahāmattānaṃ khattiyānaṃ brāhmaṇānaṃ gahapatikānaṃ kumārānaṃ idha gaccha, amutra gaccha, idaṃ hara, amutra idaṃ āharāti. Iti vā iti evarūpā dutteyapahīnagamanānuyogā pāṭi virato hoti. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhanto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te kuhakā ca honti lapakā ca naimittikā ca nibbesikā ca lābhena lābhaṃ nijigiṃsitāro ca. Iti evarūpā kuhanalapaṇā pāṭi virato hoti. Idampi sa hoti sīlasmiṃ. Majjhimasīlaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsīlaṃ. Yathā vā paneke bhanto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ: aṅgaṃ nimittaṃ uppāttaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ mūsikachinnaṃ aggihomaṃ dabbihomaṃ tusahomaṃ kaṇahomaṃ taṇḍūlahomaṃ sappihomaṃ telahomaṃ mukhahomaṃ lohitahomaṃ aṅgavijjā vatthuvijjā khattavijjā sivavijjā bhūtavijjā bhūrivijjā ahivijjā visavijjā vicchikavijjā mūsikavijjā sakuṇavijjā vāyasavijjā pakkajānaṃ saraparittaṇaṃ migacakkhaṃ. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya Micchājīvā paṭivirato hoti. Idaṃ pi so hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana ke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ: maṇilakkhaṇaṃ vattalakkhaṇaṃ daṇḍalakkhaṇaṃ satthalakkhaṇaṃ asilakkhaṇaṃ usulakkhanaṃ dhanulakkhaṇaṃ āyudhalakkhaṇaṃ itthilakkhaṇaṃ purisalakkhaṇaṃ kumāralakkhaṇaṃ kumārīlakkhaṇaṃ dāsalakkhaṇaṃ dāsīlakkhaṇaṃ hatthīlakkhaṇaṃ assalakkhaṇaṃ mahiṃsalakkhaṇaṃ usabhalakkhaṇaṃ golakkhaṇaṃ ajalakkhaṇaṃ meṇḍalakkhaṇaṃ kukkuṭalakkhaṇaṃ vaṭṭakalakkhaṇaṃ godhalakkhaṇaṃ kaṇikalakkhaṇaṃ kacchapalakkhaṇaṃ migalakkhaṇaṃ iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idaṃ pi so hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana ke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ: raññaṃ niyyānaṃ bhavissati, raññaṃ aniyānaṃ bhavissati, abhantarānaṃ raññaṃ upayānaṃ bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ apayānaṃ bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ upayānaṃ bhavissati, abhantarānaṃ raññaṃ apayānaṃ bhavissati, abhantarānaṃ raññaṃ jayo bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ parājayo bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ jayo bhavissati, abhantarānaṃ raññaṃ parājayo bhavissati. Iti imassa jayo bhavissati, imassa parājayo bhavissati. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idaṃ pi so hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana ke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ: chandagāho bhavissati, suriyyagāho bhavissati, nakkhattagāho bhavissati, candimasuriyānaṃ pathagamanaṃ bhavissati, candimasuriyānaṃ upathagamanaṃ bhavissati, nakkhattānaṃ pathagamanaṃ bhavissati, nakkhattānaṃ upathagamanaṃ bhavissati, ukkāpato bhavissati, disādāho bhavissati, bhūmicālo bhavissati, devadundubhi bhavissati, candimāsuriyyanakkhattānaṃ uggamanaṃ ogamanaṃ saṅkiliṣaṃ vadanaṃ bhavissati, evaṃ vipāko chandagāho bhavissati, evaṃ vipāko suriyyagāho bhavissati, evaṃ vipāko nakkhattagāho bhavissati, evaṃ vipākaṃ candimasuriyānaṃ pathagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipākaṃ candimasuriyānaṃ upaṭhagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipākaṃ nakkhattānaṃ pathagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipākaṃ nakkhattānaṃ upaṭhagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipāko ukkāpato bhavissati, evaṃ vipāko disādāho bhavissati, evaṃ vipāko bhūmicālo bhavissati, evaṃ vipāko devadundubhi bhavissati, evaṃ vipākaṃ candimāsuriyyanakkhattānaṃ uggamanaṃ ogamanaṃ saṅkiliṣaṃ vadanaṃ bhavissati. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīva paṭivirato hoti. Idampi so hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana kho bhonto samaṇabrāhmaṇā saddādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ. Suvatthikā bhavissati, dubbutthikā bhavissati, subhikkhaṃ bhavissati, dubbhikkhaṃ bhavissati, khemaṃ bhavissati, bhayaṃ bhavissati, rogo bhavissati, ārogyaṃ bhavissati, muddāgaṇanāsaṅkhānaṃ kāmeyyaṃ lokāyataṃ. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idaṃ pissa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ. Āvāhanaṃ vivāhanaṃ saṃvaraṇaṃ vivaraṇaṃ saṅkīraṇaṃ vikīraṇaṃ subhaggakaraṇaṃ dubbhaggakaraṇaṃ viruddhagabbhakaraṇaṃ jivhānibandhanaṃ anusamhananaṃ hatthābhijapanaṃ anujapanaṃ karṇajapanaṃ ādāsapaṇṇaṃ kumārikapaṇṇaṃ devapaṇṇaṃ ādiccupaṭṭhānaṃ mahatupaṭṭhānaṃ ambhojjalanaṃ sirīvayāhanaṃ. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idaṃ pissa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ. Santikammaṃ paṇidhikammaṃ bhūtakammaṃ bhūrikammaṃ vassakammaṃ vassakammaṃ vatthukammaṃ vatthuparikammaṃ ācamanaṃ nāpanaṃ juhanaṃ vamanaṃ virecanaṃ uddhaṃ virecanaṃ adho virecanaṃ sīsavirecanaṃ karṇatelaṃ nettatapanaṃ natthukammaṃ añjanaṃ paccañjanaṃ sālākiyaṃ sallakattiyaṃ dārakaticikiccā mūlabhesajjānaṃ anupadānaṃ osadhīnaṃ pāṭimokkho. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idaṃ pissa hoti sīlasmiṃ. Sa kho so mahārājā bhikkhu evaṃ sīlasampanno na kutoci bhayaṃ samanupassati yadidaṃ sīlasaṃvarato. Seyyathāpi mahārājā rājā khattiyo muddhāvisitto nihatapaccāmito na kutoci bhayaṃ samanupassati yadidaṃ paccattikato. Evameva kho mahārājā bhikkhu evaṃ sīlasampanno na kutoci bhayaṃ samanupassati yadidaṃ sīlasaṃvarato. So iminā ariyena sīlakkhandhena samannāgato ajjhattaṃ anavajjasukhaṃ paṭisaṃvedeti. Evaṃ kho mahārājā bhikkhu sīlasampanno hoti. Mahāsīlaṃ niṭṭhitaṃ.